But all that's good comes from Him. All that's bad purifies within. All that's good comes from Him. All that's bad purifies within. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulihi alkarim. Ulemerero wonse ndi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mbuye wa zolengedwa zonse, mwini kupereka moyo ndi imfa. Mtendere ndi madalitso a mbuye wathu zikhale ndi mtumiki wake womaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akubanja kwake, omutsatira ake olemekezeka ndi kwa asilamu onse pa dziko lonse. Ndikulandireni abale ndi alongo ku pulogalamu ino ya kuganiza mwangwiro, nthawi yomwe timawongolerana zokhudza kuganiza pamene tili m'malingaliro kamba kakukhumudwa ndi zochitika zina ndi zina zosiyanasiyana zokhudza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Penanso timaganiza mwinanso kudabwa kumene kuti koma mmene zinavutira zinthu muja chaka chathachi ine ndikadalipobe zoona? Inde mukadalipo, ndipo zabwino zanu zikadabwerabe. Chachikulu inu khalani okhazikika m'maganizo ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino. Musakhale munthu oganiza mwapendapenda ndi kuthamanga magazi ndi cholinga choti chilichonse chabwino ndi ulemerero zikhale zanu lero ndi lero. Dziwani kuti zovuta zilizonse zomwe mungakumane nazo lero mwakumanizana nazo ndi cholinga, ndipo cholinga chachikulu ndi choti mukhale okhwima m'maganizo ndi odzikhulupirira pa nthawi yomwe mudzakhale pa mtendere ndi pa chinyezi. Kupanda kutero ndi zija mumaona kuti munthu yemwe chuma chake anangochipeza kamba kuti makolo ake ndi omwe anagwira ntchito amachisakaza mosaona tsogolo, mapeto ake nkudzakhala mgulu la anthu opemphetsa kamba kolephera kukhala ndi maganizo angwiro ndi chiyembekezo chabwino, koma nthawi zonse kukhala wofunitsitsa kuti zabwino zonse zizikhala zawo. Ndi zija mmaona kuti andale ena amakhalira kusintha zipani zoti anzawo analimba nazo kuti afike pomwe alipo, iwo alibe nazo kanthu. Kuganiza kwawo kosakhala kwangwiro ndi chiyembekezo chabwino ndikoti ngati sinditero basi ndilibe tsogolo labwino, ndivutika, ndisauka, kumachita kuti anzawowo analolera kuzunzika mwa njira ina iliyonse, ndipo kuti chokhacho chokhala ndi chiyembekezo chabwino kuti pangatalike bwanji bulangeti ndidzafunda, lero akumva kutenthera mwachisomo cha Allah nkudzapeza ndi duveti yomwe. Enawo kungokhalira basi akuti kudyerera nawo, mwinanso kumazemba nkumapita kwa anzawo awasiya aja amvekere ukutu sitinapitetu chonse ayi, ndingofuna kudya nawo basi, ine ndikadali ndi ino. Qur'ani yolemekezeka imadzudzula anthu akhalidwe lotereri motsindika, popeza ikuwafanizira ndi aja omwe amanama kuti ndi wokhulupirira pomwe akakhala kuseri amanenetsa kuti iwo akadali wosakhulupirira. Ndime iyi ya mu Qur'an ikusimba motere: wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ndipo anthu amenewa akakumana ndi omwe akhulupirira amawawuza kuti ifetu takhulupirira ndipo tili nanu limodzi, koma akakhala pawokha ndi asatana awo amati ndithudi ife tili limodzi nanu, ajawa timangowachita chipongwe basi. Quran 2 ndime ya 14. Munthu aliyense ali ndi zabwino zake zomwe Allah subhanahu wa ta'ala anamukonzera, ndipo ngakhale pangavute motani, ukaganiza mwangwiro ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino, zabwino zako udzalandira mosakayika. Chepetsani kususukira za anzanu, dzikhulupirireni, gwirani ntchito ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino. Ndime ina ya m'buku lolemekezeka la Quran ikutilimbikitsa motere: wakul i'malu fasayara Allahu amalakum, ndipo auze gwirani ntchito ndipo Allah adzaona ntchito zanu. Quran 9 ndime ya 105. Awatu ndi mawu achilimbikitso ndi opatsa chiyembekezo. Tiyeni tigwire ntchito, tiyedzamire mwa Mulungu, tikhale ndi chiyembekezo chabwino ndipo tisakhale ndi chikayiko chilichonse. Qur'ani yolemekezeka ikunenetsanso motere: qala waman yaqnatu min rahmati rabbihi illa dhallun, adati palibe uyo amene angakhale opanda chiyembekezo mwa mbuye wake kupatula kuti adzakhala mwa osokera. Quran 15 ndime ya 56. Tiye tikhale anthu ochilimika mu zochita zathu ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino nthawi zonse. Kuganiza kwathu kukhale kwangwiro ndipo tiwaganizire anzathu zabwino mu zochita zawo zonse. Tichotse maganizo oyipa m'mitima mwathu komanso tisakhale omuganizira m'bale wathu kapena mnzathu ndi maganizo oyipa pa zomwe wachita kapena momwe watiyankhulira. Iyitu ndi nkhani yomwe ndadza nayo lero mpulogalamu yathu yakuganiza mwangwiro, ndipo tiyamba ndi nkhani yachisoni ya imfa ya mkulu wina yomwe anali munthu wabwino kwambiri, ochezeka, waulemu wake komanso odzipereka ku chipembedzo, kotero kuti mwambo wa maliro ake unayenera kuti ndikakhale nawo mwa chisomo cha Allah. Choncho ngakhale malemuwa anali aulemerero otere, chomwe ndikufuna mu nkhaniyi ndi choti mumve momwe ndinayendera kumwambo wa maliro umenewu. Tiye tikhalire limodzi. Inde unali wakumwambo wachisoni, komabe mkanjo wanga woyera bwino ndinavala ndithu. Potulukira kusiwako ndinaona kuti amangako tenti ndipo anayala mipando yomwe akuluakulu ena anakhalako malinga ndi ulemu wawo pakati pa anthu. Nditayang'anitsitsa ku mipandoko ndinaona kuti kunali akuluakulu ena omwe ndimawadziwa, kotero ndinaganiza kuti chikhala chinthu cha ulemu kuti ndikawapatse moni pogwirana nawo chanza. Inde si akuluakulu onse omwe anali ku mipando oti ndimawadziwa, choncho pamwambo wake kunali koyenera kuti ndipereke moni ngakhale kwa amene sindinkadziwana nawo ku mipandoko. Ndinayamba kugwirana chanza ndi mmodzimmodzi mopanda kuyankhulana zambiri. Ndili mkati mopereka moni motero ndinafika pa mkulu wina yemwe sindikumudziwa. Ndinatambasula dzanja langa kuti ndimpatse moni pogwirana naye chanza, koma iye sanatambasule dzanja lake kuti tipatsane moni wapamkono ndipo sanandilabadire nkomwe. Ndinadabwitsika mu mtima, kotero mwansangansanga ndinabweza mkono wanga ndikupitiriza kugwirana chanza ndi munthu wina yemwe anakhala pafupi naye. Inde onse ndinapatsana nawo moni wapadzanja kupatula mkulu yekhayo. Ndinakakhala pansi kudikilira kuyambika kwa mwambo wa maliro uku ndili wonyansidwa naye mkuluyu kotheratu. Ndinkadzimva m'maganizo mwanga kuti mkulu ameneyu wandinyoza kwambiri, kotero kuti ndinali munthu wokwiya sizinaoneke. Ndinayamba kuganiza mu mtima mwanga uku ndikudzifunsa ndekha kuti kodi mkulu ameneyu akudziyesa kuti ndi ndani iyeyu. Onse analandira moni wanga wapamkono, komanso ena mwa iwo ndi aulemerero waukulu kuposa iye, mafoma president nkati, iyeyu nkusafuna kuti ndigwirane naye chanza kuti anaponda potani iyeyu. Ndinamulalatira cha mu mtima ndikadali chikhalire pansi kudikilira kuyambika kwa mwambo wa maliro. Kenaka ndinayamba kumamuyang'ana mobera mwapatalipatali uku ndikunyansidwa naye. Ndinaona munthu wina akuperekanso moni wapamkono kwa akuluakulu aja ngati momwe ine ndinachitira poyamba paja. Atafika pa mkulu uja adangofikira kumugwira mkono wake, ndipo mkuluyo anatambasula dzanja lake ndi kugwirana chanza ndi munthu ameneyo. Apatu ndi pamene ndinazindikira kuti mkuluyu anali wosaona, anali wakhungu, anali wosapenya. Lelo anthu ena akuvutika kunene chifukwa chongoganiziridwa. Anthu ena anaphedwa, kumenyedwa kambako. Ndinadzimvera chisoni kotheratu poganizira kulalata komwe ndinamulalatira mu mtima, poganiza za maganizo oyipa omwe ndinali nawo pa iye mopanda kudziwa choonadi chomwe chinamulepheretsa kuti iye ndipatsane naye moni wapadzanja. Kalanga ine ndanyoza ndi kulalatira munthu osalakwa. Ndinkachimva ndekha mu mtima mwanga ngati ndiyimirire ndikamupepese, koma ndinadziletsa. Ndinapitirira kudzimvera chisoni komanso kuchepekedwa nzeru, kotero kuti mkwiyo omwe ndinali nawo pa mkuluyu tsopano unakhala pa ine mwini chifukwa chakusowekera mu mtima mwanga za ubwino oganizira ena zabwino mu zochita zawo. Apatu ndipomwe ndinakumbukira mawu a m'buku lolemekezeka la Quran pa ndima yomwe ikufotokoza motere: wama lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Ndipo iwo alibe kuzindikira kulikonse, popeza kwawo ndikungotsatira zoganizira chabe, Ndipo ndithu kuganizira sikungathandize pofuna kudziwa choonadi. Quran 53 ndime ya 28. Zoonadi abale ndi alongo, kukhala ndi chizolowezi chomangoganizira mu zochita za munthu wina, makamaka pomuganizira zoyipa, kumapha ngati poizoni. Kungochitika kanthu kang'onong'ono basi kuganizira zoyipa. Kungopezeka kuti wina sanakuyankheni lamya yanu, mumvekere akundizemba ameneyo. Wina tikamupempha ndalama nkusatipatsa, timafulumira kumuganizira kuti ndi wowumira, mwinanso kungomalizitsa kuti munthu woyipa amene uja. Wina wayamba wasowa osakuyenderani kapena kukuyimbirani lamya ngati mmene amachitira kale, basi mumangomalizitsa kuti anayamba kudzimva ndi kudzitukumula. Ife ndife ndaninso kwa iye, adzatifuna. Timakhala ndi maganizo oyipa ngati amenewa mopanda kufuna kudziwa choonadi chomwe chamuchititsa m'bale kapena mnzathuyo kuti achite zinthu momwe ife sitimayembekezera. Akangotibweza kapena kukana zofuna zathu, basi nthawi yomweyo timayambiratu kumuganizira zoyipa. Sitifuna kudziwa kuti kodi m'bale kapena mnzathuyo akudutsa mu zokhoma kapena zipsinjo zotani. Nkutheka kuti munthu yemwe anakulonjezani kuti akupatsani ndalama mkuja uno, mawa lake anadzakumana ndi mavuto ena ofunika ndalama omwe iye samayembekezera mkomwe. M'bale kapena mnzanu yemwe sanakuyankheni lamya yanu, nkutheka kuti anali pa msonkhano kapena pa mapemphero, mwinanso anagona kapenanso kudzithandiza ku chimbudzi kumene. Iye sanalipoti angayankhe foni yanu pa nthawiyo. Koma zomuganizira zake zoyipa za upandu zokhazokha. Abwinowo ndi kukhala inuyo. Muganizireni nzanu zabwino ndi kupereka danga m'maganizo mwanu kuti nkutheka pali chifukwa chomveka ndi chabwino chomwe chamuchititsa mnzangayu kuti atero. Si nthawi zonse kuti zinthu zimakhala ngati mmene ife timayembekezera. Tiye tisunge ubale ndi ubwenzi wabwino ndi anthu anzathu. Ndime ina ya m'buku lolemekezeka la Quran ikunena mwamvemvemve kuti ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adhanni inna ba'dha dhanni ithmun. Inu anthu okhulupirira, pewani kwambiri ku zinthu zongoganizira, ndithu kuganizira kwina ndi tchimo. Quran 14 ndime ya 12. Ndikuchepekedwa nzeru komanso chibwana zedi kupezera nzako chifukwa pakalikonse komwe kangaoneke kuti alakwitsa ndikuyamba nokhazikitsa chidani pakati panu. Tiye tikhale okhwima m'maganizo ndi kukhala ndi maganizo angwiro. Sizoti wina sanakuyitaneni ku ukwati wake mwatengapo chidani, wina sanakutumizireni mafuno abwino pa tsiku lomwe mumakumbukira kubadwa kwanu mwamuda, mnzanu wina sanachite like Facebook page yanu mwamuzonda, sanakuyikireni kumbuyo pa nthawi yomwe mumakangana ndi munthu wina wake mwatengerapo chifukwa chodana naye. Anthu oyipa amene aja munawapempha ndalama ndiye anakuyankhani kuti alibe, basi mwawakwiyira nkuyambiratu pompo kuwatemberera. Ena kumachita kulemba m'buku ndi ndani anabwera ku ukwati wawo ndipo ndi ndani yemwe sanafike koma atayitanidwa, kumaganiza kuti wachita dala kusabwera, choncho adzamubwezere chipongwe. Dziwani kuti aliyense mwa inu ali ndi nkhondo yake yomwe akulimbana nayo zomwe inu simukuzidziwa. Anthu omwe kuchokera kwa iwo mukuyembekezera kuti akuthandizeni nawonso akuyang'anira kwina kwake kuti nawo athandizike. Tichepetse zoganizirana kuti wina akuchita dala ndi kumalenga chidani tisakudziwa zoona zake. Zindikirani kuti si aliyense yemwe amakudani inuyo, kukunyozani kapena kusakulabadirani, koma kuti wina aliyense nthawi zina mosiyana ndi ena amakhala ali pampanipani wa zochitika zina m'moyo wawo ndi kuchepekedwa mu zofunika kuti akwaniritse. Tikunena pano mabwana ena m'makampani ndi mabungwe aboma, abale awo anawada kalekale ali chifukwa choti sanawapezere ntchito ana alongo awo, zidzukulu za malome awo, alamu awo ndi ena otero. Achimwene wothu ndi bwana ku kampani kwawoko, koma taonani anawa akungokhala kusowa ntchito. Zoti ena anayesera kutero ndipo zotsatira zake anawachotsa ntchito, iwo sakuzidziwa. Zoti ena mpaka anamangidwa nazo sakuzidziwanso. Iwo malingaliro awo agona pa zokhazo zoti zokhumba zawo m'bale wawo sakuwathandiza basi, kotero safuna kumvanso za iye ngakhale pang'ono. Tiye tiphunzire kuchotsa maganizo oonetsa kukhumudwa ndi anzathu akatichitira zosemphana ndi zomwe ife timayembekezera kuchokera kwa iwo. Tisawaganizire zoyipa, tisayambitse udani kapena kukhala ndi mkwiyo uliwonse. Tiwaganizire zabwino ndi chikhulupiriro choti panali zowayenereza kuti achite zinthu mmene zakhaliramo kapena kuwalepheretsa kuchita zinthu mogwirizana ndi momwe ife timayembekezera. Dziwani kuti zinthu zabwino zimasendera chifupi mukazitalikitsa ndi maganizo oyipa. Kumbukirani kuti ngakhale mutakhala kuti ndinu ophunzira chotani, kaya ndinu aluntha ndi luso lotani, kaya ndi olemera kapena odzimva motani, mmene inu mumakhalira ndi anthu anzanu ndi pomwe pagona nkhani yonse. Umunthu. Tisayiwale chatsitsadzaye kuti njovu ithyoke nyanga. Ndinalitu kumwambo wa maliro amkulu yemwe anatisiya, ndipo ine mosazindikira ndinalalata chamumtima ndi kuganizira zoyipa munthu wakhungu chifukwa cholephera kugwirana nane chanza. Ndinafunitsitsa kuti ndimupepese mwa njira ina yake. Choncho mwambo wonse utatha, ndinamupempha munthu yemwe amamuthandizira pomugwira pamkono akamayenda kuti andilole ndimuthandizire. Mwachimwemwe anandilola, ndipo ndinamugwira pamkono nkumayenda naye pochoka kumanda. Timadusa njira yochepa kwambiri kotero kuti ine ndimayenda komwe kunali tchire pofuna kuti iye ayende moyera. Posiyana naye ndinamunong'oneza iye asakudziwa cholinga changa ndi pemphero lompempha Allah kuti atichite ife kukhala anthu osaganizirana zoyipa, okondana ndi okhululukirana. Iye anangoti amin. Abale ndi alongo, zindikirani kuti kuganizira sikungakutsimikizireni choonadi chomwe wina wachitira zomwe wachita, komanso kuti kuganizira kwina ndi tchimo. Tamva kale mmene ndime za m'buku lolemekezeka la Quran zafotokozera. Tiye tikhale anthu oganizirana zabwino, okondana ndi ofunirana zabwino. Khumbo lathu likhale la chiyembekezo chabwino nthawi zonse, posataya mtima mwa Mbuye wathu ndi kuganiza mwangwiro. Timalize nkhani yathu lero pochenjezana za kuganiza komwe kumayika anthu ambiri m'ndende ya maganizo. Ukutu ndiko kuganiza pochita mantha kuti kodi anthu adzaganiza bwanji za ine? Kuchita mantha mwinanso manyazi ndi kumaganiza kuti kodi anthu azidzati bwanji za ine akandiona. Anthu ena amakhala omangika kwambiri ndi maganizo. Munthu umakhala kapolo weniweni wa maganizo polowa m'maganizo a anthu ena, uku kuganiza kuti kodi iwo akuganiza zotani za iwe. Ndiwe munthu oti utha kuchita malonda ogulitsa phwetekere ndi ndiwo zamasamba, koma chifukwa choti unali ndi zigayo zambiri m'mbuyomu, umakanika kuti uyambe bizinesi imeneyo poganiza kuti kodi anthu omwe amandidziwa nthawi ijayi ndinali chikwaya aziganiza zotani za ine. Ndiwe m'bale oti amachita kukutsekulira chitseko cha galimoto, kodi anthu omwe amandidziwa akandiona ndili pakabaza aziganiza zotani za ine? Basitu munthu nkumakhala mndende ya maganizo azomwe ena akuganiza za iwe. Oyankhula adati, ndithu ndende yayikulu kwa munthu ndiko kuchita mantha ndi zomwe anthu ena akuganiza. Zitayeni zimenezo ndipo khalani mfulu kuyambira lero. Yedzamirani mwa Mbuye wanu Allah ndi kuchita zomwe zingakupindulireni m'moyo mwanu. Ganizani mwangwiro ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino. Zoganiza za ena zokhudza moyo wanu zisakusowetseni mtendere ndipo musazilabadire. Mwachisomo cha Mulungu mudzakhala ndi mtendere wa mumtima ndi womasuka m'maganizo. Tiyeni tikhale oganiza mwangwiro, okhala ndi chiyembekezo chabwino nthawi zonse, ndi kudziletsa kuwaganizira anzathu zoyipa pa zomwe achita mosemphana ndi mmene ife timayembekezera. Maganizo a anthu ena pa ife asatisowetse mtendere ayi. Asiyeni abaganiza mmene angaganizire, inu maso patsogolo. Ganizani mwangwiro, khalani ndi chiyembekezo chabwino. Dziwani kuti ngalawa simakhala pa chiopsezo chomira m'madzi ngati ngalawayo ili pa mtunda, koma pa mtundapo sipomwe anayipangira kuti igwiritsidwe ntchito. Munali ndine Mustahabu Ayami. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. But all that's good comes from Him. All that's bad purifies within. All that's good comes from Him. All that's bad purifies within.